Juullissamut qilanaarneq, Uummamma Nunaanni juulli. Juullimut qilanaarneq. Taakkuerinnat tusaqqaaruminartut ualeq manna nipilersortussatta ilaatigut atugassarivaat. Kalaallit Nunaata Radiua isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu pilluaqqusimmat KNR pillugu ualeq manna nunatsinniit Danmarkimiillu immiussanik takusaqartarumaarpugut. Ualip ingerlanerani juullerpaluttunik tusaqqoornartunik nutaanillu ima tusarnaarnissatsinni nipilersortorissagut erinarsortoralugullu Påhængs Motors erinarsoqatigiit Uummatip Nipaa kiisalu Ivana. Maani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani maanna aallakaatitsivugut, erseqqissaatigissavarpullu tassa corona pissutigalugu maani inersuarmi isiginnaartoqannginnatta. Akunnermi ataatsimi toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni peqatiginissarsi qilanaaraarput. Tassa isiginnaartusi, isiginnaarluarisi, raatiukkullu tusarnaartusi, tusarnaarluarisi. Tassa juulleriartormat pilluaqqusivugut, taamaammat KNR pillugu innuttaasut aqqusinermik pitatta ilamininnguit ima apersulaarnikuuvugut, taannalu massakkut takussavarput. Una nipi juulip ulluisa 21-ani 1958-imi Kalaallit Nunaata Raatiuata pisortatigoortumik raatiukkut aallakaatitsisalerneraniilli ulloq manna tikillugu suli tusarsaasarpoq. Tamatta nalunngilarput qatanngutigiinniat ajoqersuutaat. Ukiunik 63-inik utoqqaassusilik raatiukkut ulloq unnuarlu aallakaatitsisoq, TV-kkut takusassiisoq, nittartakkatigullu aamma nutaarsiassiisoq qanormita ilisaritinneqassava? Inunnut tamanut paasititserusuttoq. Nuannaartitsisoq. Immaqa aamma ataatsimoortitsisoq. Inuussaaq saamasoq, ammasoq, qanormaa aamma taasarpaat. Qanoq. Nuannersumik tuniserusuttoq. Tassa taalliortorsuatta Henrik Lundip taalliaa. KNR-imi sulisut katillugit 87-iupput. Ukiunilu 63-ini. Tassa ulinnerup angusarpaa. Taavalu qanoq sivisutigisut. Nipit kiinallu amerlasoorpassuit takuneqarsinnaallutillu tusaaneqarsinnaasarput. Qaqortumi Efterskolemi siulittaasuuvoq, taama taasarpaat. Eqqaamassagukku Ulloriannguaq Christianseniuneruvoq nuannersorujussuarmik aallakaatitsisarami. Soorlu immaqa Hans Holmikkuusinnaapput aamma taavalu Steffikkut. Taanna Hjalmar, taavalu meeqqanut taanna qanormaa, Ane Maria. Taakku. Nuannersunik aallakaatitsisut tamaasa nuannarisarpakka. Aamma oqallerinneq apeqqutaasarnermik. Ilaatigut kiitit kiillugu oqaluttoqartarami. Ullumikkut avatangiisigut, pinngortitaq avatangiisigullu aallakaatileratsigit oqaatigeqqaariartigu tassa upernalersimavoq, upernaleqinerpormi. Inuit amerlasuujusugut annerusumik minnerusumilluunniit KNR pillugu eqqaamasaqarpugut puigukkiussaqarlutalu. Immaqa eqqaamanerpaavara arfininngornikkut taanna meeqqanut allakkanik atuagaasartoq. Imaluunniit sianerluni taanna haluu, haluu, taanna. Eqqaamasaqarpunga aamma meeraalluta. Raatiukkut napparsimasut inuulluaqqusisarnikuupput. Soorlu ilaquttatsinni peqqissariartoqarsimappat maanga. Tusaaniarsarisarpagut aallakaatikka. Minnerunngitsumillu apeqqutigerusunnarpoq qanoq KNR-ikkulisoqartiginersoq. KNR-ertarpunga angerlarsimaneq tamaat. KNR isiginnaartorujussuullugulu tusarnaartorujussuuara. Isiginnaakkumaarpallaanngilara kisianni tusagassiortui malinnaaviginikuuakka inuusunnerugaluarpoq. Ja, isiginnaartarpara aamma tusarnaartarpara. Qanoq isiginnaakkulatigiviuk tusarnaakkulatigiviuk? Qaqutiguulaarpoq massakkut. Soorlu immaqa qaammammut ataaseq marluk. KNR-imi raatiukkut TV-kkullu aallakaatitseqqiinerit ingerlanneqartarput. Tamannalu maluuniarneqanngitsuunngilaq. KNR-imi nuannarisarpakka aallakaatitat nutaajusut. Maannakkut KNR nutaanngitsilerinermik. Isiginnaariikkagut, isiginnaariikkagut taamaakkami. Taava nutaat nuannarineruakka. Frederikillu oqaatigerusutaa tassaavoq. KNR isumaqarpunga pinngitsoorsinnaanngikkipput. Nuanneqaaq KNR-eqarmat. Qujanarlu. Nuanneq isiginnaarneqartartugut, tusarnaarneqartartugullu. Ja. Tassa juullilerpoq, tassa juullernissaanut ullut ikittuaraananngorput. Juullisiutillu tassa appillattaalereerlugit. Illimmi qaqugukkut juullisiut tusarnaalertarpigit? Apigaangat, sapaassuillu aallartikkaangat tassani soorlu pissusissami isornarpaasartoq juullisiutinik tusarnaallattaalertarneq. Imannak seqinnertillugu aputeqarpianngitsillugu juullisiutinik isumaqarpallaarneq ajorami. Illimmi qaqugukkut? Uanga aniga inuueqarami november 25-ani. Tassani misigilertarpunga tassa juullersinnaanngorpoq. Aap. Aap. Ja. Juullersinnaanngorpoq. Taamaappoq. Appitseqalerpugut aamma. Ja, appittusugut siulliit 2013-imi nipilersoqatigiittaleramik imminnut taasimapput The Pohims Motors. Taakkua saqqummersitseqqammerput nuuteeqqamik unnuk mannalu juullerpalaamik aamma tassa atuisussaapput. Atugassaat erinartoq saqqornarluinnartoq, Billy Hayes aamma Jay Johnsonimit erinniarineqarpoq. Taava kalaallip Peter B. Johansenip aamma tusaqqornarsiseriaannarlugu aamma kalaallisutaallersimavaa. Taanna ateqarpoq Juullissamut qilanaarneq, The Pohims Motors, takanna. Juullissamut qilanaarneq pigaara. Ikinneqarmat qaammarissoq igalaani. Tusaavakka meerarpassuit nipaat nuannaaqisut. Erinarsornerallu illunit tamanit. Ataataga anaanalu ilagisinga. Saninnut pillusi appitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Anaanaga ataatalu ilagisinga. Saninnut pillusi appitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Ataatsimut erinarsorluta. Oj. Yes, tassa Pohims Motorsikkut tusarfigeqqikkumaarpugut. Nuunu. Aajuna naartiaralugulu pinikuusara KNR-imi Immaqa oqarsinnaavugut alliartulereersoq KNR-imi. Ja, tassa Vita, aajuna ataasilerivippoq ilaa. Ja. Suu tassa suliffitsinnilluttaalereerpoq. Aap. Taanna. Yes. Maanna ilanngutassiaq aamma takusassarput, tassa taama tukanneq aamma oqariartuusoq immaqaluunniit tassunga tunngassuteqarpoq. Tassa suleqaterput Inunnguaq Christensen, taanna suleqaterput taanna KNR-imi aamma peroriartorpoq pissutigalugu taassuma angutaa aamma KNR-imi sulisarnikuummat. Inunnguarlu aamma ataatamisut ilinniagaqarpoq. Kalaallit Nunaata Radiua 1958-imi aallartinneraniit inuppassuit maani sulinikuupput. Sulilu sullillutik. Taakkulu sulisut inuit allat aamma assigalugit aamma meeqqiortarput. KNR-imi sulisutoqaasimasumut erniuvoq maannalu aamma nammineq KNR-imi sulisoq Inunnguaq Christensen, 42-nik ukiulik. Tassa ataataga KNR-imi ilinniartuunikuuvoq, KNR-imi sulinikuuvoq. Taavalu tassa meeraasunga ilitsoorivunga KNR-imiittarlunga. Ilitsorivoq Inunnguaq KNR-imiittarluni. Tassa KNR-imiikkulasimanini ima eqqaavaa. Eqqaamavara studiami assiliivitoqarsuit, akisoorsuit pinnguarisarlugit. Maannalu Inuk Poulsen, Stina Knudsen arfineq-pingasunik ukiulik peqatigalugu tussiassapput, atussavaallu qujallusi qaagitsi. Qujallusi qaagitsi merlertuna ornilluguna. KNR suliffeqarfiuvoq ulapaarfiusartoq. Ullummi tamaasa raatiukkut toqqaannarnerit ingerlanneqartarput. Mindre forbruget, står der i landskasseregnskabet. TV-milu aamma ulluinnarni toqqaannartumik aallakaatitsisoqartarluni. Qanoq ullumikkut ataasinngorneroq novembarip ulluisa 2022. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi meeqqat inissaqartinneqarpiarneq ajorput. Taava ulapileraangamik, immaqa toqqaannaleraangamik arlaanilluunniit arkivinut lagerimut inissittarnikuugaanga taava tegnefilmi isiginnaartorujoorlunga. Taava nuannarisartorujussuunikuuara taanna. KNR-imili isaasalerlugu sulineq meeraallunili misilittagaqarfigillualereerpaa. Imaannikuunngilanga soorlu. Soorlu ataataga aallaraangat taava maqaasisarlugu ilaa tassami. Taava angalaqatigisarakku taava tassa qanoq oqassanerpoq. Tassa kalitaarujuinnartarnikuuvunga ilaa tassa. Tatappapapuppa nakaalititeeq, nakaalitipulatilaa. Nå. Una takusinnaasarput tassaavoq 1985-imi immiunneqartoq tassalu Nissikkut. Taakkunani immikkoortut 24 immiunneqarnerat Inunnguup puigukkiussimavaa. Studiamut tassami isiginnartarnikuuvunga piumallerlungalu. Taamaanngippat. Soorlu kontrollermikkoorlunga aamma. Soorlu marsilaartarnikuuvunga kisianni. Kisianni taamanikkut iseqqusoq tassami. Matoqqasuuvoq taamani. Tassa una suliffeqarfik pissanganartorujussuugami. Ukiuni 45-ni KNR-imi sulisoq Niels Pavia Lyngep KNR-imiut meerartaaraangamik meeqqat taakku qanimut ilisimalertarlugit oqaatigaa. Tassami taamaappoq imaattoq. Kalaallit inuiaqatigiit amerlasuujunnginnatta taamaammat ila, taamani suleqatigut, uagutsitut pajaat ukiullit aamma meeqqioramik. Taamaammat meeqqatik ilaannikkut susoqaraangat nassarlugit takkuttarput. Aamma soorlu maannakkut juullilernerani. Ileqquusarnikuuvoq KNR-imi sulisut orpiliartinneqarlutik taava meeqqatik nassarlugit orpiliarrattartorsuunikuupput taamani. Taamaammat illoqarfimmi maannakkut takullugit tamarmik inersimasunngorsimasut assut nuannertarpoq ilisarnartaramik. Taavalu ilai maannakkut aamma angajoqqaamisullu maani suliffeqarlutik. Tassa ilanngutassiami aatsaannguaq takusarput massakkuffaa aallakaatitsinitsinni tassa aqutsisuuvoq. Immaqa seqinngipajaarluni aqutsisinnaavoq tassami KNR-imi peroriartorami. Suu, taamaappoq. Maanna juullerpalaartunik tusagaqaqqinnissamut piffissanngorpoq. Tamatumuuna erinarsoqatigiit uummatip nippaa taakkua imaat erinarsussapput taakkua CD-mik saqqummersitseqqammerput juullisiutinik taallugu. Taakkua erinnanik marlunnik atuissapput tulleriisiinnarlugit atortussaavaat, siulleq atugassaa tassaavoq Ullut sukkangaarmata, taassuminnga erinniortuulluni taalliortuuvoq Tønnes Kreutzmann. Aappaattut atussavaat Uummamma nunaanni juulli, tassannga erinniortuulluni taalliortuuvoq Ulrik Augustussen. Uummatip nipaa takanna. Qaammatip nipaat qutsavigaarput. Tassa erinagilluinnarput. Erinarsortoqaraangat attortinnakujuttarpoq. Illit taamaattarpit? Ilaana, juullisiuterparujussuit assigiinngitsut tussiutaappata, erinarsuutaappata, juullerpalaartut amerlasoorujussuit attortiffigisinnaasarpakka. Illimmi? Tassa uagut Qaqortumi, tassa Qaqortormiigamami ilaa, tipaatungaalerit appikkaangat qulliiviuaannarpunga. Tipaatsuumertarput. Ja, tipaatsuumertarpunga. Aap. Aap, ja, ja. Tassa immiussamik aamma takusaqaqqissaagut Danmarkimi immiussiartornikuuvutit. Ja. Tassa peqqissartut tassani immiukkiartorpat qanoq ippa? Nuanneqaaq, sapaassuaq siulleq Danmarkimiinnitta nalaani immiussivugut peqqissartut illuutaanni taavalu kalaallit aamma illuanni immiussivugut. Immikkuullarissorujussuuvoq soorunami aamma misigissutsitigut aamma aalassaqqanalaarpoq. Nunagisaq ungasillugu nalliuttorsuit qalliartornera aamma taamaannartarmat. Aap. Ilanngutassiaq Danmarkimi immiussaq atagu takusaqarfigeriartigu. Københavnip ilaani qamani kalaallit peqqissartut illuanni ineqartut sapaassuarmi siullermi juullerpalaartunik qalluipput. Maaniittut pingaartilluinnagaasa ilagaat KNR Radiomik tusarnaarnissaq. Tassa uanga ikumatittuaannartuuara. Susassaqartinnanga. Anaanaga peqqissarnerani ilagivara. Taava qarasaasiakkumaanngaanniit sulerujoorpunga. Taava sulerujuutigalunga tusarnaarujoortarpara. Maanga tikikkamali allatulli malinnaaffigisorujussuuara nipaarutigillunga tusarnaaqqissaartarpara nunatsinni pissutsinut tunngatillugu malinnaavigerusullugu. Tusarnaakkulasarput pisariaqartarpoq. Soorunami nalunaaqutaq nikingasaraluarlutik taanna sungiutassaavoq. Danmarkimiitilluni KNR TV-erniaraanni raatiorniaraanniluunniit internetsi atorlugu YouTubekkut KNR-illu nittartagaatigut isiginnaartoqarsinnaallunilu tusarnaartoqarsinnaavoq. Atortorissaarutilli mutiusut amerlasuunit sungiusimaneqanngimmata Raakel ikiuunnissaminut piareersimasarpoq. Amerlanerit nalugamikku taanna uanga teknikeriuffigisarpara. Qanoruuleraangata aamma alakkalaartarpakka. Qanoruurusuttut qanoruurniasammata. Peqqissartut illuanniittut uterfigeqqikkumaarpagut. Kalaallit Københavnimiittut ornittagannaavisa ilagaat kalaallit illuutaat Løvstræde nummer 6-imiittoq. Maanittaaq sulisut KNR-imik atorluaasarput. Tassa nunatsinni soorunami pissutsit malinnaaffiginiarsaraagut maanngaanniit, sualummik aamma politikkikkut allanngorarnerit, inooriaatsit allanngorarneri, aamma massakkut soorlu coroneqarnera aamma tassa suna tamaat malinnaaffiginiarsaraarput. Ilaanni sapaatip qulaaluanut DR2-kkoortoq aamma isiginnaartarpara nutaarsiassat Kalaallit Nunaat pillugu tusalaarusullugit. Kalaallit illuutaannut isersimaariartut ilaasa aamma KNR-i pinngitsoorsinnaannginnerarpaat. Ullut tamaasa malinnaaffigaara. Nittartagut ullut tamaasa taava raatiuaamik tusarnaartuarpara. Uanga YouTubekkut Qanoruukkut allallu aallakaatit isiginnaartarpakka, malinnaavigisarpakka. Nunarput Danmarkilu imminnut ungaseqaat. Pisullu kingulliit pillugit paasisaqarniaraanni KNR Radio, TV aamma nittartagaq pingaaruteqarluinnartutut inissisimasut kalaallit Danmarkimi najugallit isumaqarput. Maani najugaqarpunga kisianni ilaquttarpassuakka tappavani aamma najugaqarpunga. Nunattalu qanoq ukiuni makkunani ingerlanera aamma soqutigivara qanoq ingerlanneqarnersoq. Maani kalaallit sullikkatsinni taavalu uunga aamma malinnaalaarnissarput aamma pingaaruteqarpoq. Susoqarnersoq Kalaallit Nunaanni. Sualummik maani Qallunaat Nunaanni kalaaliulluni. Pingaarnerpaaq qanoq arlaatigut nunatsinnut taanna attaveqarneq. Attaveqarnertut isigisarparput, tassa imaattoq KNR computerikkut imaluunniit webikkut isiginnaarsinnaagutigu imaluunniit internetikkut aallakaatitassiaq malinnaaffigalugu. Peqqissartut illuanni radio suli KNR-ersorujoorpoq. Nunatsinnimi sungiusimasat ulluinnarsiutillu imaaliallaannarluni tikinneqarsinnaanngillat. Taamaattorli angerlarserneq maqaasinerlu Kalaallit Nunaata Radioata minnerulersittarpai. Kalaallisut oqaluppalorujoortut, ila ulluinnarput kalaallisut kulturerput taanna maani KNR tusaatillugu aamma malunnaqutaasarami. Pikkorippallaarani qallunaatut assut iluaqutaavoq radio. Peqqissaanni tassa najugaqisatsinni. Ingerlaannaq ullormi ilaquttat tikeriataarsinnaanagit maqaasisallu eqqarsaatigalugit tassuuna najortuussisutut isigisinnaasarput. Peqqissartut qutsavigaagut juullisiorluarnissaanillu kissaallugit. Ja. Nuna alla eqqartoriaratsigit. Ja. Illit nunami allami juullisiorneq misiginikuuiuk? Tassa 17-inik ukioqarlunga siullerpaamik nunata avataani juullisiorpunga Brasiliami palmip akornanni. Taava taamani assut angerlarsikujuppunga soorunami attortisimallunga, ila nunatsinni ungasittorujussuarmiigama. Taava pisivunga putoorutit. Pappiliaq putooriarlugu imannak amerlasoorujussuarnik putooriarlugu. Taakku ammalortuaqqat putoornikut ila. Ja. Kueriarlugu qummut igikkakku soorlulusooq tassa aput. Tassa issi. Aap, tassa taama juullisiorneq eqqaamavara. Aap, ja, ja, ja. Maanna CD-mik saqqummersitseqqammersumik imaluunniit tassa ullutsimut pissutsimut sioqimmat aamma iTunesikkut allatigut aamma saqqummersitseqqammersumik maanna tusaqqittussanngorpugut. Tamatumuuna Ivana tusartussaavarput. Taassuma nammineq taalliani erinnianilu atussavaa oqarfigilaarusukkumma, taassuma appisimaaqatigissavaa Gustav Lynge Petrussen. Ivana, takanna. Takorluuleraangakkit kissaatikka piviusunngulersimasulillit saninniittutit alangassaanngivilluni tarrilersutut tunigamma ulikkaarlunga kissalaartumik. Oqarfigilaarusukkuma ajunngilaq. Oqarfigilaarusukkuma ajunngilaq. Sinnattoriuaannarsimallunga inuunernni puiunngisaannarusullunga qaqugumut. Oqarfigilaarusukkuma Aallarsutut tuningama ulikkaarlunga kissalaartumik oqarfilaarusukkuma ajunngilaq. Oqarfilaarusukkuma ajunngilaq, sinnattoriuaannarsimallunga inuunerni kisivimmami pierusullunga qaqugumut. Oqarfilaarusukkuma ajunngilaq. Oqarfilaarusukkuma ajunngilaq, sinnattoriuaannarsimallunga inuunerni puiunngisaannarusullunga qaqugumut. Oqarfilaarusukkuma ajunngilaq. KNR-ip allaffeqarfianinngaanniit isiginnaartartugut, tusarnaartugullu ilaquttasilu juullimi pilluangaaritsi. Nunatsinni isorartoorsuarmi Danmarkimilumi aamma raatiukkut tusarnaartartugut tamaasa juullimi pilluaqquagut. Juullimi pilluaritsi. KNR Kujataaniit tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiup qaangiutilernerani nutaarsiassaqartitsivimminngaanniit tusarnaartartut, isiginnaartartut atuartartullu qujaffigerusuppagut. Vi vil gerne sige tak til jer lyttere, seere og læsere af KNR's nyheder her i 2021. Ukiumut qaangiutilerluni qujallunga tamassi juullimi ukiortaassamili pilluaqquassi. Sinerissami TV-kkut isiginnaartartugut KNR TV-minngaanniit tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Qujanarlu ukiumut qaangiutilersumut. Juullimi pilluaritsi. KNR-imi sulisut pilluaqqusereermata KNR-imi pisortaq maanna apersussavara Karl-Henrik Simonsen tamassa. Qujanaq. Juullilersorsuuvoq. KNR juulli malunnartinneqarluarnissaani qanoq pingaartitsigiva? Tassa pingaartitsisorujussuuvugut, novembarimilu aallartittoq, oktobarimilu, novembarimilu. Siumut immiussassat ingerlatilereertarpagut ulluinnarni aallakaatitassiat ingerlatigitigalugit, taamaammat aamma ulapaarfiusarpoq uanilu piffissami aamma juullilernerani aallakaatitassat allat toqqaannartullu naalagiartitsinerusorparujussuit aamma tassa pingaartillugit ingerlattarpagut. Karl-Henrik, tassa ilanngutassiami siullermik takuarput tassa oqaatigineqarpoq KNR inuiaqatigiinni ataatsimoortitsisuusoq. Tamanna tusarlugu qanoq ippa? Tassa nuannerpoq aamma aatsaat tusalunngilarput aamma taanna tamaviaarullugu tamaasa sulisullu atuutsinniarsarisarparput, tassami aamma aallakaatitassiat assigiinngitsorujussuusarmata ullut ataatsit ingerlaneranni, sapaatip akunneritut ingerlaneranni, ukiullu ingerlaneranni, taamaammat pingaaruteqarpoq tamanut soqutiginarsinnaasut meeqqanigut oqqarsoraanni ataatsimut aallakaatitsinissaq aamma qanoq ima ingerlatissallugu. Ilanngutassiami aamma takuarput peqqissartit Danmarkimi KNR-ertorujussuusut. Tamanna maluginiarnikuuisi? Suu, tassa ukiut kingulliit internet aqqutigalugu taamatut ingerlatsineq maluginiarnikuuarput Qallunaat Nunaanninngaanniit aallakaatitagut annertoorujussuarmik malinnaaffigineqartartut aammalu peqqissartuinnaanngitsut kisianni aamma Qallunaat Nunaanni najugallit kalaallit aammalu immaqa Kalaallit Nunaanni arlaannik attaveqarsimasut ukiut kingulliit annertoorujorujussuarmik Kalaallit Nunaanninngaanniilluunniit najugalinninngaanniit naalaarnerusarput imaat internet aqqutigalugu. Tassa aamma oqaatigineqarpoq KNR aallakaatitsigaangami uteqqiivallaartoq. Tassa aallakaatinneqarnikunik aallakaatitsisartoq. Suu, tassa ilumoorpoq. Taanna teknikkikkut periarfissaqarneq aallaaviuvoq aamma soorunami ullup Ilaanni aallakaatitsisinnaasarpugut massakkut inissisimanerput aallaavigalugu sulisullu amerlassusaat aningaasaliissutillu. Taava ima innuttaasunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aallaavigalugu. Taamaammat raatiu qamiinnarnagu ullaakkut ullukkullu naalaarsimanngitsoq unnukkut unnuakkullu aamma periarfissinneqaqqittarput. Naalaarusutaminnik tusaanngitsoorsimasaminnik aamma aallakaatitani tusarnaarsinnaallutik isiginnaarsinnaanissaat taamaammat taanna attapparput. Kisianni tassa soorunami allatulli nutaanik amerlanerujussuarnik sanarusukkaluarpugut kisianni soorunami aamma tassa killiliivoq aningaasat sulisullu. 2021 qaangiliivipparput. KNR-i 2021-mi anguniakkani angivai? Suu, taama oqarsinnaavoq akunneri aallakaatitassavut taavalu aamma assigiinngitsut suliassat anguvagut. Kisianni soorunami aamma pikkunarsimavoq ukiut kingulliit marluk pingaartumik corona nalaani. Sinerissami angalanerusunnikuugaluarpugut kisianni tassa killilersuinerit assigiinngitsut soorlu unnuk manna isiginnaartoqarata ippinnarpoq, nuannertaqigami aamma isiginnaartoqarluni taamatut ataqatigiinneq. Taanna amigaataasarpoq kisianni tassa allatut una ajornaqaaq. Corona suli pititsivoq, tassa oqarpugut aamma maani isiginnaartoqanngilagut. Kisianni 2022-mut arlaannik pilersaaruteqarpisi? Tassa assigiinngitsunik pilersaaruteqarpugut, allatulli tassami massakkut aningaasaqarniarneq aamma qujanartumik tapiiffigitinnerput qaffaallammat aappaagumut. Taanna aamma malunniuteqassaaq soorunami sinerissami angalanerulaassaagut. Kisianni neriuppunga corona ajoqutaavallaassanngitsoq assorujussuaq aamma sinerissami naalaartartut isiginnaartartullu inuiaqatigullu ima nunaqqatigut tikikkusunnartarmata. Kisianni tassa anguniakkat ilagivaat aamma taanna. Nutaaliornissaq KNR-imi pisortatut qanoq pingaartitsigiviuk? Pingaartorujussuuvoq, naak ilaanni aamma pikkunartaraluartoq, tassami inuit aamma sungiusimasatik aallaavigalugit ilitsoqqussat atatiinnarnissaat tamaviaarutigisaramik kisianni aamma innuttaasunut kiffartuussinissamut piumasarisaasut ilagivaat aamma meeqqat inuusuttullu annertuumik aallunneqassasoq, tassami taakkuupput siunissami aamma naalaartussagut. Taakku aamma ullup ingerlanerani nutaarsiassanik assigiinngitsunik tuninissaat pingaartorujussuuvoq. Tassa aamma uani oqaatigineqarsinnaavoq nunatsinni innuttaasut ima amerlatigipput, utoqqaqarpoq, inuusuttoqarpoq, meeraqarpoq. Tamarmillu tusarnaagassinneqartussaapput isiginnaagassinneqarlutillu. Qanoq taanna pingaaruteqartigiva tamarmik immaqa nuannaalersinnissaat? Soorunami nalunngilarput tamaasa nuannaalersissinnaanagit, tassami ullup ingerlanerani aallakaatitassiat assigiinngitsorujussuit akunneri ikittunnguit aallakaatittarpagut, nikerartorujussuusarput meeqqaniit inuusuttunut, utoqqarnut, inersimasunut, politikki, nuannersut, nipilersuutit assigiinngitsut aamma nunanut allanut Kalaallit Nunaanninngaanneersut, jazzit, tassorparujussuit immiuttussaasarpugut iluani ullup ingerlanerani kanali ataasiinnaammat tassa taamaappoq, kisianni neriuppunga siunissami aamma ineriartorneq teknikkikkullu ineriartorneq aallaavigalugu internet atorluarnerullugu immaqa kanalit amerlanerusut aallakaatitsiffigilersinnaassagigut. Karl-Henrik, naggataatigut qanoq oqaasissaqarpit? Tassa qujarusuppunga minnerunngitsumik sulisunut, ukioq imaannaanngitsoq anigulerparput aasiit, suli ulapilaarallartussaassaagut, kisianni sulisunut qujarusuppunga annertuumik kivitsisimammat, aamma minnerunngitsumik isiginnaartartut naalaartartullu tamaavissi juullimi pilluaqqurusuppassi, minnerunngitsumillu aamma ullumikkut sammisagut inuit peqqissarlutik nunatsinni aamma nunatta avataani asasatik ilaquttatillu ilagisinnaanagit angerlarsimasinnaanngitsut, taakku aamma juullimi tamaasa pilluaqquakka aammalu kissaallugit peqqissinissaannut tamarmik. Qujanaq. Karl-Henrik Simonsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Maannalu erinnamik tusagaqassuugut, The Påhængsmotors tusarfigeqqissavarput. Taakku apissavaat Qilanaarisaq, taassuminnga taalliorlunilu erinniortuuvoq Martin Mørch. The Påhængsmotors, takanna. Qilanaarisaq puttakkutilerpoq. Tassaavoq taanna sapaatit annersaat juulliara. Qilanaarnaqaaq taannami tassa tunissutit annersaat. Angajoqqaatsinnut qujalluttalu. Juulli Naarisarput takkutilerpoq. Tassaavoq taanna sapaatit annersaat. Juulliara qilanaarnaqaaq. Taannami tassa tunissutit annersaat. Angajoqqaatsinnut qujallutalu perorsarsimammatigut. Angajoqqaatsinnut qujallutalu perorsarsimammatigut. Juulliara qilanaarnaqaaq. Taannami tassa ulloq nuannersoq. Nissimavaqqat angallatilersaraat. Poortukkanillu nassarlutik. Angajoqqaatsinnut qujallutalu perorsarsimammatigut. Angajoqqaatsinnut qujallutalu juullimut pilluaqqullugit. Juullimut pilluaqqullugit. Aap, The Pouring Smokersikkut qutsavigissavagut. Tassa maannakkut TV-kkut ammartakkamut tunngasumik takusaqartussanngorpugut. Tassa ukioq manna TV-kkut ammartakkami isiginnaarneqarsinnaasut tassaapput Nielsi Olsenikkut Niisimaamik Ojaasisupilorujussuusut. Atagu taakkua qanormita oqaasissaqarpat? Ka. Nielsi Olsen. Sumiippugut? Sumut. Ka. Aa, Qaqortumiippugut Nielsi Olsen. Iluu? Ja, tikeqqaarattama. Ja. Ka. Ja. Naani isima. Nielsi Olsen. Ka, orpik. Ka, Nielsi Olsen. Hva? Alakkartigu. Orpiakkussaana. Ja. Immaqa niisimaqarpoq taakani. Nielsi Olsen. Immaqa niisimaq. Immaqa taakaniissoq. Pissanganaq. Ka. Ja. Orpik. Ikissimava. Orpik. Ja. Ja. Ka. Nielsi Olsen. Nielsi Olsen. Ui, arpaanavittaqat Nielsi. Ja, arpattarattuma. Ka Nielsi Olsen. Ulloriaq. Aa, uaniippugut maanna. Ja. Ikimmat. Ka. Uanga namulsinneqarporma. Ka, Qaqortukkussaanaq. Aa, maaniinnikuuvugut. Juullerpalulersimavoq. Nielsi Olsen. Ja. Ka. Aa, uaniinnikuuvugumma. Uaniinnikuuvugut. Ja, taanna Olsenni. Olsenni. Naa, ja. Olsenni ujarartigu. Ka. Olsenni. Aajuna. Olsenni. Aajuna Olsenni. Una peerini Olsi. Illi. Ja, uanga. Aamma Nissi aajuna. Illu. Ja, una. Uanga tamaat. Ka uanga. Tissaluttumiippunga. Nielsi Olsen. Yes. Ka Qaqortumi. Nielsi Olsen. Nielsi Olsen. Niisimaaq. Meeqqat aamma utaqqikatappaat arpattarattuma sukkasuujummik. Nielsi Olsen. Ullumi qassinga? Ja. Santa Luciartuartussaavaa qangu aamma. Imannak. Taanna. Ja. Ka. Imannak. Ja. Niels Olsen. Juulliarnissaanut ullut 12-iinnanngorput. Ja. Ilaa, ja, Niels Olsen. Meeqqammita qanorpa aamma takusarpaatigut. Ilaa. Ja. Sukkut? Fjernsynit immaqa isarpaatigut qulaaninngaanniit. Aa, ilaa. Ja. Nissimaaq fjernsynertoq. Ja. Nå, fjernsyni. Ja, angakkuartaa taanna. Kaa. Kaa. Fjernsyn maaniippa? Ja. Niels Olsen. Ja. Aikkua. Aa. Ja. Kaa. Fjernsyni. Ja. Meeqqat. Ja. Ikunnariarluta. Sumut? Ikunga. Ja, qaniat. Niels Olsen. Aa, meeqqat. Kaa. Meeqqat. Ja. Aajuku. Kaa, meeqqat inequnaq. Hai. Kaa, Nissimaaq takuisiuk? Nassaarineq ajuleratsigu. Juulliliivik. Aa, kaa, Niels Olsen, Nissimaaq takusimavaat? Ja. Uku meeqqat. Aa, ja. Sumi? Kaa. Ujaasarparput. Sumiippa? Uagut aamma ujarparput. Orpimmiikkami? Ja. Iluu. Aluu meeqqat, KNR-ip aallakaatitsinerani juullimut, tamannguassi juullimut pilluaritsi, aamma neriuppugut tamassi juullimi ullaakkut juullisiorluassatit. Iterluarlusilu, ilaa. Ilaa. Ja, Niels Olsenikkut asavaasi assorujussuaq tamassi ajunngissuusi. Bye bye. Bye. KNR-ip isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu juullimi pilluaqqusinera nuannerluinnartoq tamaanga naanialissavarput. Ualeq manna nipilersortorisagut tassaapput The Poueng's Motors, tussiartulisillu erinarsorput Uummatip Nipaa, taavalu Ivana Christiansen Olsen, Gustav Lynge Petrussen taanna peqatigalugu aamma appisimaarpoq. KNR-imi isiginnaartartuvut tusarnaartartuvullu tamaasa juullimi pilluaqqorusuppavut ukiumullu nutaamut iserluarnissaat kissaatigalugu. Aallakaatitsinerput naggaserlugu Ivana tusaqqissavarput, Gustav peqatigalugu taakkua atussavaat Juullimut qilanaarneq, taanna erinaq alianaalluinnartoq tusaqqoornartorlu Martin Løvstrømip aamma Aagga Dam Pedersenip taalliaralugulu erinniaraat. Ajunnginniarisi juullisiorluarisilu Ivana Gustavlu takanna. Ukiulillaraangat taartalerluni, ullorissat qaammarissut ersarillutik. Qilanaartaragut takkuttussamut, ullukinneq qallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Tusartalersaragut juullip erinai, tusarnivissut qiimanartut assi-